vaata ja annan vahepeal nii palju infot, et otsustasin minna Norra kaudu. Ma ei tea, palju siit kuulda muidugi on praegu, siin müriseb ja koliseb, aga mul ei ole mingi limu siin. Aga mõtlesin, et lähen Norra kaudu, et keerasin praegu siia Norra peale. Ma ei tea, kaugel see piir siit on, aga läbi Soome minnes tuleks 60 km pikem tee. Ja mõtlesin, et panen läbi Norra, naudin vähän sealseid vaateid. Ja... Aga panen nüüd mikrofoni kinni ja kui oli kuulda, siis kuulda. Ja... Eks näis. Jätkame teekonda.